Хьуна гича, хӀай Мухьаммад, и зуламхой, шаьш дуьнен чохь зулам дина болу, ширк лелийна болу, керстаналла лелийна болу, нахана ямартлонаш, тешнабехк, харц хьукмаш дина болу нах хьийзийна болу, нехан хьакъ доцуш, уьш сийсазбина болу, уьш байъина болу, нахана зулам дина болу и зуламхой, хьуна уьш гича, эхарт дийнахь шена тӀе схьабалийна, عند ربهم, дӀахӀиттийна, гола бахийтина, шалха тоьхна, шена уьш схьабалийна, хьуна уьш гича. يرجع بعضهم إلى بعض القول. Вовшийн хоьттур ду цара. يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا. ТӀеххӀиттинчара эр ду шайна хьалха бевллина хиллачаьрга. ТӀеххӀиттина болчара эр ду шайна хьалха бевлла хиллачаьрга. ХӀун эр ду цара? للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. Шу ца хиллехьара тхуна хьалха девлла, тхо ийман диллина хилла хир ма дара. Шу ма ду тхо галдаьхнарш. Шайн ахчанца, шайн бохчанца, шайн даржанца, шайн хаза къамелаца, шайн кхерамаца. Тхо шайна тӀаьхьара дӀадевлча, тхан кхин рицкъ хир дац бохуш, тхо шайна тӀаьхьара дӀадевлча, тхуна кхин цхьа зе дийр ду бохуш. ТӀаккха дан хӀума а ца хуьлий, тхо шуна тӀеххӀиттара. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا. ТӀаккха шаьш хьалха бевлла хиллачара эр ду шайна тӀеххӀиттина болчаьрга эхарт дийнахь. ХӀун эр ду цара? أنحن صددناكم عن الهدى. Тхо ду шу нийсонах дӀатиттина хилларш? Йолуш ма яра шуна и нийсо. И АллахӀ Дела а волуш вара шуна, шу шена муьтӀахь хилла. И Къуръан долуш дара шуна, аша и деша. И пайхамарийн суннат, Ӏалайхиссалату вассалам, долуш дара шуна, шу тӀеххӀитта. Шуна хьарам-хьанал ца довзара. Шуна ца хаьара стагана зе дан мегар доций. Шуна ца хаьара АллахӀца накъост ван мегар доций. Шуна ца хаьара АллахӀца керстдала мегар доций. Шуна ца хаьара шаьш и боьха болх бечу хенахь и хьарам буй, шуна хаа ма хаьара. Таханлерчу дийнахь хӀора зуламхочунна хаьа, хӀора белхалочунна хаьа, шаьш деш дерг зулам дуй. ХӀора зуламхочунна хаьа ша стаг хьийзо мегаш доций, ша стагана ток етта мегаш доций, ша чу а иккхина и стаг дӀавига мегаш доций, керста хьукумций цу стагана зе дан мегаш доций, и хӀора Ӏедал белхалочунна хууш ду. Цигахь Ӏеламстаг хила ца веза, стагана зе дан мегаш доций хаа. Къуръан деша хууш хила а ца веза, стаганна зе дан мегаш доций хаа. И сийсазван мегаш доций хаа. Цигахь Ӏеламстаг хила ца веза. Иза Дала хӀоранна чудиллина ду, зулам дан мегаш ца хилар. Масала, зина мегаш доций хаьа хӀоранна, амма Къуръан чохь гайтал аьлча, хӀоранна хуур дац и мичахь ду гайта. ХӀума лачкъо мегаш йоций хаьа хӀоранна, амма гайтал ахьа аьлча, Къуръан чохь гайта ца хаьа там бу цунна. Эцу кеппара ширк дан мегаш доций хаьа, керста нахана балха ваха, царна гӀо дан, церан тӀагӀут, церан боьха хьукам дӀахӀотто мегаш доций, и гӀо дан мегаш доций хӀоранна хууш ду. И хаа, и мегаш доций хаа, Ӏеламстаг хила оьшуш вац, дешна хила оьшуш вац. Я Мединате, Макка а вахана, 10 шо даккха дезаш дац. Нахана зулам дан мегаш доций хаа, 10 шарахь деша дезаш дац. Керста нахана гӀо дан мегаш доций хаа, 10 шарахь деша дезаш дац. Къуръан деша а ца хууш хила йиш йолуш ву. Амма керста нахана гӀо дан мегаш доций хаа, и хаа йиш йоцуш цхьа а вац. Аьлчи, иза массарна а хууш ду. Керстаг, хьо бусалба валахь, хьан керстаг мостагӀа вуй хууш ду. Хьалха дуьйна вай олуш дара, баккхийчара а олура. Керстагах тешам бац, цуьнца цхьаьна чохь дӀа ма вижа. Баккхийчара а олуш дара. Керстагица цхьаьна чохь дӀа ма вижалахь, цуьнах тешам бац аьлла. Цигахь Ӏеламстаг хила оьшуш вац, керстагах тешам боций хаа. ТӀаккха цуьнца дӀа а хӀоьттина белшах белш тоьхна, болх муха бийр бу, цунна муьтӀахь муха хир ву, и Дала чудиллина ду хӀоранна и мегаш доций. ХӀунда? Иза АллахӀца керстаналла долу дела. Керстагана улле дӀа а хӀоьттина болх бар иза керстаналла ду бусалба дин дуьхьал. Бусалба нах байар цуьнций. ТӀагӀут дӀахӀоттар цигахь цхьа а шеко йоцуш керстаналла ду. Амма цара боху: «أنحن صددناكم عن الهدى», тхо дара шу нийсонах духа детташ хилларш. Шуна хууш ма дара, хьарам-хьанал шуна девзаш ма дара. Шуна ца хаьара АллахӀ цхьаъ вуй, аша хӀунда вина цуьнца накъост? Шуна ца хаьара ТӀагӀут дӀахӀоттош волу керста стагана гӀо дан ца дезий? Аш хӀунда дина? Хуьттур дацара-кх тхуна тӀехь, боху цара. «إذ جاءكم», шайна деъначул тӀаьхьа. «بل كنتم مجرمين», аш и хӀунда лелийна хаьий шуна тхуна тӀаьхьа хӀоттийна? Шу шаьш хилла дела боьха нах. Шу шаьш хилла дела АллахӀан дин ца дезаш. Шу шайн бехк бу, оха дина, оха нуьцкъала лелийтина дацара шу. Шу ма хӀиттинехьара тхуна тӀехь, эр ду хьалха бевллачара шайна тӀехӀиттинчаьрга. «بل مكر الليل والنهار», эр ду тӀаккха вукху тӀехӀиттинчара. ХӀан, муххале а дийнахь, буса а аша лелош мекарло яра. Аша кхерамаш тийсара тхуна, тхо шайна тӀаьхьара дӀахӀиттича, аша тхуна цхьа зе дийр ду аьлла. Аша кхерам тийсара тхуна, тхо шайна тӀаьхьара дӀадевлча, тхуна алапа хир дац, тхан бепиг дӀадер ду. Тхо чудухкур ду, я тхо дойур ду, я аша хьалха тхуна делла хилларг дӀадоккхур ду бохуш, аша тхуна кхерамаш тийсара, цундела хӀиттира тхо шуна тӀехь. «إذ تأمروننا», аша тхуна омраш дора, аша тхуна омраш дора, «أن نكفر بالله», АллахӀаца оха керстанал дан омраш долаш. Юха а муха омраш дора цара? Тхуна хуушехь, боху цара, АллахӀаца накъост ван мегар доций, аша накъост вайта вара тхоьга. Тхуна хуушехь, АллахӀан дин дуьхьал болх бан мегаш доций, аша болх байта вара тхоьга. Аша Ӏехадора тхо, аша тиладора тхо. Аша омраш дора тхуна керстанал дой. Керстанал дан АллахӀаца. ТӀаккха оха кхералой, я дохкалой, я керстанал дора, боху цара. «ونجعل له أندادا». Цу кепара АллахӀаца кхин накъост лецара шаьш, боху цара.